Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Committee-r viewers ókkolore dilottú bicí dua. Onorá de añáráre bicí support goijjón. Ar añárar fúañti ham goijjé de fuaindóre bekkúnore añár dilottú bicí cúkuriya. Alhamdulillah, onorá sinta no goijjón. Hámaka, hámaka añára keén goijjum? Abar noya video banaiyum, cúru goijjum. Tension no goijjón. Bekkúnore dhakiyum, incáallah. Toi onorattún bála lagibo. Ekkán dase cóno ekkán golfo banaiyum. Mani añára Rohingya hotá tóile ki sair? Ei jinissan saiyóre zana. Uggwá bái Malaysia dóttor mazé asé. Báiye de asé kiyólla aiccé de. Góror maálla, báiyolla, bafolla, bóinolla, bekkúnolla fua uggwá Malaysia aiccé. Te ehón bóinolla dóttor mazé saitó aiccé onno mikkáttú fuare diyé kol. Mane maye. Hóde, "Otinna, ó fut, otiya." Hóde, "Giya tor bóin hóde fálana húmare ar hóde saitó aiccé." Hontú hóde, "Giya bála hóde." Toi fuaye hóde, "Hár, thík asé, ama. Toi bóin de tui asé, hámaká biya de ana foribo na, di féla foribo." Toi ítara ki tuar ki sar so? Eén zeéñtte hoiyé, toi fuaye hoódde, ítaralla hotá tara hoói soóni, toi añáre hoódde azinna kol mariyóre hoiyé na keén keén óiye. Toi ítara zettór mazé aiccé, taralla de asé Speedor botol, ene tal gorí fan, noodles, o kosir uwa. Mani endilla bibinno dóronor jinis ókkol ese aniyóre ki goijjé, taráre diyé, háiye, loiyé. Te tará hoóite sádde hondilla, toi hóde alhamdulillah, añáráttu kessú no laibo, Allah diyé de hóde añáráttu bekkín asé hóde. Hóde añár fua, hóde tuáñr fua ki ham goré? Hóde fua kessú goré de noó ni, hóde utor mikká tutor mikká zagói, ham horos goittó, eén hoó, mani ekká hamot zagói, eén endilla hoiyé. Te hoónor fore hóde, "No, no, kessú no laibo, no laibo." Keén de hoiyé, ítarar mazé hoódde keén, no loibo hoódde ítara ki tuadde, bicí tuadde. Hóde añáráttu embori intin hóde lagitó no, in no lagibo. Te ki lagibo de tuáñrattún? Te azinna de to hoiyé, maye boçar gorí sibere ma fuare kol diyé. Hóde, "Hello." Há, ma, assalamu alaikum, salam dile dilo, no dile nai. Te mare zettór mazé, fuaye zettór hoór, hóde, "Keéne damai ítara accíl hoór, keén keén goijjé?" "Óiyo fut, ítara hotá tara hoiyé né, thiañ lage diriya," hóde, "Thiañ hodún lagibo de?" Te ma hóde, "Fut, ebbe hom lager hoilé 3 lak thiañ no laibo na?" "Ho lak thiañ?" "3 lak thiañ." Te 3 lak thiañ zodi hóssa gorí zodi maiyafua biya dódde óite gele, ar kessú maincé di no fare de no. Ítaralla yián no báfe ró. Hár za ók, ikká no zai. Toi 3 lak thiañ óile 3 lak thiañ ama. Thík asé, hóde tuáñra boçúk loi féla. Tar mazé de asé hóbor tóbor hoói diyé. Taró bere kúci óiye. Hóde tar mazé fua uggwá hóde Malaysia asé de hóde en gom. Hóde endilla endilla. Maiyafua hóde cúndor, keéne de hóde mimba aníle. Tarfore tar mazé to kessú no loibo hoiyé de, te itar mazé ki diya foredde, kúci diya foredde. Ó tuáñrttú nai kúci hóde uggwá mobile dilam, kúci hóde sari na uggwá hóde anthi dilam. Hóde endilla ki óibo, hóde zamai keén goribo, hóde zamai duandari goribolla thiañ lagbe na. Góror mazé kessú zama accíl de, iín di félaiye. Toi eén zettór di félaiye, háir ók, uite te thiañ 3 lak di baade, hóde fut thiañ, iya, egana guccí asé, ekka hána tána gorá no foribo né. Te hána tána de to gorá foribo buli hoó, hóde amar hána goribolla ho thiañ laibo de. Hóde fut beci no, ho thiañ laibo de, hóde 50,000 thiañ laibo de. Hár thiañ 50,000 dilam eri. Hóde, ó, fólana ta mani gura batarore, gulla batarore, hóde añár sasain bekkún, zeçain, hakku, sasi, báiyain, hálato báiyain, futu báiyain, bekkúnore dhakiyó. Bekkúnore dawotor mazé ainno. Te bekkún zettór mazé dawotor mazé aiccé, te cúkkurbar din hána goijjé. Tóile te bicíbbar din thiañ foicá bekkún di félaiye. Cúkkurbar din hána ói zaibo yá. Te hána há de alada asé, te Malaysia ttu de asé kol diyé. Honikka receive no goré ere górot. Kiyá receive no goré? Dua di. Mare receive dile, kol dile receive no goré, bóinore dile receive no goré, báiyore dile receive no goré. Dua di fori giyé de. Tar dillán hottóre te kettire no te kiyá. Te bidecóttu thiañ der, egana guccí saiyum. Manúic zon hána fina cúndor gorí hán na ekkana, añárar ekka video call ot dahá són. Te kol dite dite foredde, ítar uggwá sañto bái, te kol risib goijjé. Hóde uçé eçé uzorolla kessú hotá fúna zar, hóde haliya goríc kol. Hóde odda no, aññí hóde ekkána gorí saito sailam de, añár ekkána gorí dahá sana. Hone hoiyé de, báiye hoiyé de. Te hóde uçé ehón no faribí, haliya goríc. Haliya óile haliya. Toi aññí yián hoitó saidde bái, zedún niki bidecóttu dase engori thiañ foicá der, onorár kúb kúci lai. Allar waste taráró dase ekkán kúci fafán, tarár kol risib goró. Tar dase mobailor mazé tar loi cúndor gorí hotá totá hoó, matiyóre hoón. Kiyá tar foranor mazé ekká cánti lagibó fán. Te ze tará bidecót táke tará hoi faribó, górot táke de ine hoi no fare, decót táke de ine hoi no fare.